Si aprendes cómo funciona un selector de velocidades, sabrás repararlo fácilmente. Este es de un motor de licuadora, probablemente el más simple que encuentres en este tipo de electrodomésticos. Es ideal para comenzar a entender cómo funcionan los controles de velocidad, aunque aquí se muestran 4 velocidades, en realidad solo son 2 velocidades reales, al menos en este modelo. Ahora te mostraré por qué. Para abrirlo debemos liberar estos ganchos, podemos usar 2 destornilladores planos. Debes hacerlo con cuidado, ya que puede salir disparado el resorte. Como usamos corriente alterna, la fase se conecta en esta patita. Esta patita conduce la corriente por toda esta lámina. Y también tenemos las láminas de cobre que estas conducen la corriente cuando presionamos un botón. Son las que hacen contacto y pueden dirigir la corriente al motor. Cuando presionamos un botón, el plástico del botón empuja la lámina metálica para que haga contacto con la otra lámina que está energizada. La corriente pasa por el diodo antes de llegar al motor. Pero, ¿cómo es que un simple diodo puede reducir la potencia de un motor? Bueno, vamos a verlo con ejemplos. Vamos a medir el voltaje antes y después del diodo. En la entrada tenemos 123 voltios en corriente alterna. Ahora cambiamos la escala de nuestro multímetro. En vez de medir corriente alterna, medimos corriente continua. Y ponemos la punta roja después del diodo. No lo pongan antes del diodo, porque es corriente alterna. Después de pasar por un simple diodo se vuelve corriente continua pulsante. Y eso reduce el voltaje por casi la mitad. Y sí, nuestro motor puede funcionar, porque los motores de licuadora son motores universales. Estos funcionan con corriente alterna y corriente continua. La corriente alterna cambia de polaridad 60 veces por segundo, en sistemas de 60 Hz. El diodo permite solo el paso de una polaridad, cortando la otra mitad de la onda. Pasa lo mismo si nosotros invertimos nuestro diodo. Ahora pasará la parte negativa, dependiendo de cómo esté conectado nuestro diodo. Ahora veamos cómo saber si un diodo está bueno o está malo. Ponemos nuestro multímetro en escala de medición de diodo. Conectamos la punta roja en el ánodo del diodo y conectamos la punta negra en el cátodo, donde tiene la bandita. Estos diodos suelen ser de silicio, así que te debe marcar 0.5 a 0.7 voltios. Y si nosotros invertimos las puntas no te debe marcar nada. En la pantalla debe permanecer OL. Esto nos hace saber que el diodo está bueno. Si no marca en ninguna dirección, entonces se debe reemplazar porque no está conduciendo nada de corriente. Ahora, si marca en ambas direcciones, el diodo también tiene que ser reemplazado porque está conduciendo sin bloquear ninguna señal. Hay otra forma simple de saber si nuestro diodo está funcionando o no. Es simplemente hacer un puente en el diodo. De esta forma, nuestro botón tiene que estar presionado. Y si nuestro motor empieza a funcionar cuando hacemos el puente, entonces el diodo está malo y debemos de cambiarlo. Pero casi no te preocupes por el diodo, porque he reparado tantas licuadoras que te seré sincero, nunca he cambiado un diodo. La falla más común es la que te mostraré más adelante. Pero primero tienes que entender lo siguiente. La velocidad 2 es lo mismo que estar presionando la velocidad 1. Va al mismo diodo, es la misma velocidad, así que la 1 y la 2 son iguales. Ahora presionemos el botón que corresponde a la velocidad 3. Esta conduce pero ya no al diodo, sino después del diodo, directamente a la salida del cable del motor. Lo mismo sucede si presionamos el botón que corresponde al 4 o el de pulso. Los otros dos van directo también al motor. Esto significa que en realidad solo tenemos 2 velocidades a pesar de que tenemos 4 botones de velocidades. Aclaro que hay otros botones de velocidades que sí tienen las velocidades que dicen, ya que su sistema es un poco más avanzado, como el caso de las licuadoras Oster. Y sí, ya tengo un video explicando su sistema, y donde reutilizamos sus componentes. Te lo voy a dejar hasta el final de este video para que lo vayas a ver después de que termines este. Ahora que ya sabes cómo funciona este sistema de botones, te mostraré la falla más común que suele haber en estos botones, que son la carbonización y la sulfatación. Los motores de licuadora trabajan con corriente relativamente alta. Esto es lo que provoca que con el tiempo las partes que hacen el contacto entre las láminas metálicas se sobrecalienten. El calor y las pequeñas chispas que se generan al abrir y cerrar el circuito queman las partes donde hacen contacto y se crea una capa de carbón que impide el paso de corriente. Aunque sabemos que el carbón es conductor, este tipo de carbón que se genera no es limpio del todo o no tiene la estructura necesaria para poder conducir. Lo mismo sucede con la sulfatación. Cuando la humedad del aire o directamente el agua toca estas láminas, se crea una reacción química.
El dióxido de azufre que se encuentra en el aire se puede combinar fácilmente en la humedad que se encuentra en la lámina de cobre. Esto crea sulfato de cobre que se suele ver en color verde o azul, y esto también impide el paso de corriente. Si no alcanzamos a ver nada con la vista, para los que ya están ciegos como yo, vamos a usar el modo continuidad. Con el botón presionado vamos a medir en la entrada de la corriente y en la salida nos debe marcar continuidad. No tenemos continuidad, entonces tenemos un problema entre los contactos, algo que nos está impidiendo que pase corriente. Lo único que debemos hacer es pasar una lija entre las dos partes que hacen el contacto, entre las láminas pequeñas y la lámina larga. Y no, esta reparación no solo va a tardar unos días o unas semanas. Si nosotros lijamos bien las partes que hacen el contacto, habrá más espacio para que la corriente pueda pasar y no se sature solo en un pequeño punto. Recordemos que la corriente son muchos electrones que quieren pasar por esas dos láminas conectadas. Y si solo tenemos una pequeña zona que hace contacto, todos los electrones que deben pasar se concentrarán en solo ese punto. Entonces provocará más calor y se generará más rápido la carbonización. Es por esa razón que debemos lijar bien los contactos para que tenga una mayor área de contacto. Ahora que ya sabes todo esto, podrás reparar las fallas más comunes de estos controles de velocidad. Si quieres aprender más sobre este tipo de reparaciones, suscríbete al canal porque estaremos subiendo más videos interesantes. De paso, también te voy a dejar estos videos que también te pueden interesar, donde convertimos un motor de licuadora en un taladro de mesa. Y si quieres aprender más sobre control de velocidades de motores universales, te voy a dejar el otro video que también te puede interesar. Si tienen alguna idea para el próximo video, déjamelo en los comentarios. Nos vemos en el próximo video.